Ini ada apaan rame-rame kemari pakai bawa rombongan? Kagak tahu apa nih. Juragan saya dari pencacar di dalam, Bang. Bang, rombongan kembang kelapa merti buaya di Betawi itu jadi kebanggaan. Nih rombongan kagak tahu dari mana mau kemari, masuk kemari mesti kudu sopan. Hah? Abang pakai marah-marah aja sih buru-buruan tadi. Eh bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada banyak kantor camat, camat kelima di Rawajati. Ya. Ayah sama rombongan datang dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama rombongan udah niat pada kemari? Dari beduk subuh sampai beduk robek bang, udah niat datang kemari bang. Jadi abang punya maksud. Ini maksud bang. Bang, kalau abang baca rawi, bacanya jangan cuma buat mulut. Kalau abang niat datang kemari deh, saya semua pada mau tahu apa abang punya maksud. Lah emang abang belum tahu? Belum tahu maksudnya. Kasih tahu bang. Kasih tahu. Saya beli coklat di Bang Mawi, ikan kembung dalam lemari. Kalau bukan lantaran milad persatuan Betawi, kagak bakalan Ustadz Jaka sembuh. Jadi lantaran niat datang Betawi. Lantaran milad persatuan Betawi bang. Gue jadi lupa dah. Ajarin Bang Ajo, ajarin. Kalau mau masuk mau ketawa nih Bang. Dia punya Bang, potensi kagak? bukan. Gini, Bang. Layangan manteng nyangkut di kawat, tali kamarnya depan bumi. Terus? Nih abang datang, emang udah niat. Nih saya di sini udah siap mau berani mati. Oh, nah abang. Macam. Mau jagoan jago-jagoan. Jago, jago. Ya, elah. Abang tahu bang, bang, tahu palang pintu bang. Tahu. Bang, jangankan palang pintu, kemarin palang kereta saya gigit. Layang Bang, layang. Gimana juga ya turutin. Jadi salah. Baik, Bang. Tunjukin dah mana, Tong. Saya tunjuk. Eh bang, jalan-jalan ke Tanjung Pasir naik kuda bang, jalannya pelan. Eh bang, semua lu pada minggir sebelum kena, gue punya pukulan. Ayo dah lo. Bang, nih tidurin bukan di atas pohon nih. Iya bang, cukup. Jagoan apa? Iya. Paling amat. Saya juga punya bang. Mana? Pakai ngumpet aja. Sudah, golok sama orang gedean golok. Eh bang, kalau lu mau tahu Merawe, lu kudu tahu garis mana. Eh bang, Iya. kalau lu mau tahu nama Jaware, nih sedikit gue buka permainan. Oh, oh, ditabuin bang. Oh, banyak-banyak ntar nyontek. Udah. Mana bang? Lu ngeliat punya permainan? Nih lu lihat baik-baik nih. Gak bisa. Ampun dah. Mabok laler. Bang, mana jagoannya? Banyak bang. Keluarin. Keluarin. Saking banyaknya saya bingung bang. Ayo. Mana ya? Keluarin bang. Ya. Ya. Kosong bang. Boleh. Yang lu latin bang. Oh. Oh, dikit. Ya. Malu-maluin aja. Aduh, aku anak gue yang payah dah. Lu kalau ngeluarin mainan yang benar. Malu-maluin aja. Nih, lu lihat mainan gua. Lu lihat. Nih, mainan gua. Kamu aja lah. Mainan bukan? Mainan. Silat bang. Silat, Bang. Hari-hari warnanya hitam. Ini hari kita berantem. Hari-hari lu doang. Gua enggak. Nyungsang. Gendutan. Acting, acting. Kenyangan dia, Bang. Ya. Eh bang. Gua lempar lu. Belum makan ya? Kasih makan, Bang. Oh lagi makan di mari. Ayo maju lagi. Pakai tongkat. Oh masih kuat dong. Gua datang ke sini udah izin sama bapak gua bang. Mana mau bapak lu? Di rumah bang. Bawa ke sini. Mau ngapain? Mau minjem duit? Utang lagi, utang lagi. Pendek amat. Eh bang, makan ketoprak di pasar Mester. Ya. Pulangnya main tanjidor. Lu baru satu keprak aja udah keteter. Jangan-jangan perabotan lu kondor. Tambelan, tambelan. Ini gua ngomong kemarin main. Punya gua. Punya gua. Gua keluarin gua. Eh bang. Ya. Eh bang. Ya. Eh bang, golok gua kelewat tajam. Pagi diasah, malam di gerinda. Lu jangan bikin gua kelewat kejam. Bisa-bisa bini lu jadi janda. Wah, janda. Janda. Eh bang, ikan lele, ikan patin, ikan patin, ikan apaan bang? Ikan peda. Oh, ikan peda. Tanya golok nih yang gua bukan takutin tapi si janda muda. Mas, mas. Ayo bang. Biasa. Apa jadi biasa? Eh, bos, bos, Dia aja punya gua itu. Keluarin, mau main apa lagi lu? Golok. Sulap dia main sulap. Majuan lu. Mas, separuh sekin, separuh emas. Dari tadi bikin hati gua panas, gua anak gua cincang jadi panas. Apaan lu gak mau nyerang? Eh, tuh, tuh, eh, nih, Wes, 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 Lamaan. eh, wes, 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 Mati lu. Mana? Banyak banget lo. nih, bang. Palanya lu, palanya nih gua ambil ini, bang. Udah dia mau ulang tahun ntar. Kata kali rambut asli. Eh bang, bagaimana bang? Bambu hijau ditinggal, anak sawangan mati ditusuk. Nah itu jagoan abang udah kalah. Apa yang rombongan udah boleh masuk? Bang, ini pada mau turun juga kan nih? Masih ada bang yang Masih ada, banyak amat. Kasih tahu mukanya lo, jangan diam aja, kasih tahu. Bang, mana lagi jagoannya, Bang? Banyak nih, banyak. Wah, jagoannya bang. Oh, jadi lo jagoannya, Bang. Iya bang. Eh bang, di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengahnya kembang sepatu. Nah. Eh bang, lu nggak usah bingung, nih kenalin gua centeng nomor 1. Eh bang, teng ateng kelapa muda, cicit sakit nebok di barak. Eh bang, lu jangan belaga jadi centeng, gua gebrak berak-berak. Wah. Bang. Jago warnanya hitam, bahkan tahu kedoyanannya. Bang, biar kata lu jago berantem, gue pengen tahu sampai mana jurus permainannya. Nah, begitu. Banyak banget tuh bang. Semangat, semangat. Nah, Tuh, pakai salto tuh. Tantangin lagi. Ini bang ada lagi nih bang. Banyak. Kuatan, kuatan. Oh, lu jagoannya bang. Iya bang. Jangan kalah. Jangan lu yang lawan bang. Takut lu. Iya. Siapa yang lawan lu? Bang, lain sama gue Fari, orangnya ganteng ala bela diri. Musuh agak gue cari kalau datang pantang bang. Kagak bakal lari dulu Kagak bang. bakal lari gue bang. Kenapa emang? Bang, lu banyak rombongan. Bang, ngangkut jengkol bang, pakai bendi bang. Ke pasar Lenteng beli jangkrik. Bang, kenalin nama gue Teddy Jawara yang punya jurus cingkrik bang. Oh, jadi lu yang punya cingkrik? Iya bang. Lah sama bang, gue juga punya cingkrik. Nah. Bang, jangan-jangan kesana ya bang, hati-hati tuh bang jalannya licin. Bang, lu mending segera pulang lu, bang. Sebelum mau jatuh kagak kesampaian bang. Enak aja tuh. Bang, atasnya pisang jauhnya jantung mentah-mentah kelapain. Bang, berkata palak belang dan pentung nih urusannya bang, ayang belain. Lu yang belain? Iya bang. Lapnya tangan sama kaki. Kaki sama tangan kagak berguna bang. Kate-kate lu ngomong. Bang, belara kayu jati bang, belara kayu dari bambu apus bang. Bang, lu bergerak mati bang, kagak bergerak, kagak bikin mampus lu. Ayo lu. Ayo lu. Awan. Alang, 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 panik kuda. Bang, dan sekarang pulang bang, daripada bini lu jadi jalan. Oh, iya. Diusir kita, dia kan kabur, dia pulang. Kita mau jauh suruh pulang, lu yang pulang. Lu yang pulang. Nah, lu yang pulang. Lu yang pulang. Kalau nggak mau pulang gue yang pulang. Berantem dong. Bang, lu jangan kebanyakan bacot bang. Gonggo bukan sembarang gonggo bang, gonggo hitam jangan mematiin bang. Lu jago katanya jago bang, kita berantem bang, gua buktiin. Nah, Baik deh bang begitu. Bang, jangan takut buat sendadu, sendadi mau mati. Bang, lu sih yang banyak belagu dan kita buktiin siapa yang bakalan mati. Wah. ya. Pas kalau kita jadi. Udah pakai golek, pakai golek. Bang, ngegelodok di manyangan. Jangan lupa beli ikan tongkol. Bang, di patu golok pertanyangan ini gua buat buat ikan tongkol. Lu yang cincang lu bang. Ayo lu. Apa lagi nih bang? Hah? Utangnya banyak. Kita kalah semua. Boleh masuk. Bang, saya di sini cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, manggaku ini saya alap-alapin. Bangga bukan sekedar bangga nih, kamu yang kayak begini yang saya alap-alapin. Salam wassalam, bang. Hei, antro, antro. Woi.